Banyorire omwana basesenigwe omotang'ani na oyo okabere, nabo ngoteba ng'a omosacha oyio akili yaye mbuya ere. Nare sober. Bono omosacha oyomo aa, okorire egento eki nateba, timaeti ase akili yaye yatantanerete. Onye saitani osoete timaeti ase aeterete. Agachia akamobwatanera mpango wa kando. Omosacha oyo. Mosacha oyo. Mpango wa kando oyo tabeti mpango wa kando bosa igo, akaba mpango wa kando omobuete emiaka. Igo ng'aki oramoroke? Oh mama. Ng'aki kwamoroka? Abo okoigwa bakoroka. Eh, ng'aki bakoroka okoigwa buna okoigwa. Umamas. Okay. Lazima obeke z. Eh, Asiari. eh. E bwana ekero anyora mpango wa kando akanaswa na rire penzi omaete omumamas enchera nere agokobeka ekiagera namanyete ng'aki atakobegeti bo unaweza ponyoka That is the only way ara appeal That is, osore. that is the only way arebeka Make sense. Eh, abe relevant gocha asore. Ah, batubegete rigiya sana. That is Abe it. relevant. Yes. So omogindi kabesa gake omake sure mbuya akoragera omobeka na erori yaye ime ogenda as far as mpaka komotrain abe omonto abe ndagendie egari eyio. Ae aenjoy obogima lakini bwe ring'ina eri. Gaki gaki gwasariri. Mbai gotaka korokwa bo. Ase amasikani gwataka gaki gwataka Na withdraw-ire. Eh, twese apology Omumamazi oyo. Eh gaki tiga ribe igo. Bono tata what happened? Omosacha oyo na akili yaye ere moyo, manya bwebire mokaye pi, na omwana oye. Omwana iga arabogete, abegete chitumbo kati kwanya kogenda lakini ase onyore omwana, Najua bana. omwana akobeka etishati yoka brigadier etandogete enda, tabegeti nonya na akarongi yanga teiyo. So omwana arabogete, atachete ense, amagoro ya omwana omoke omanyete tatakeire gwateka. Sure. Lakini omwana Ekero atagete- egoikera ekero egoikera omwagoro oyo omwana agwateka atagete koba egetabu gia esabu, aya ng'ina atagete koba egetabu kia amariko, na egasi gete ya ogokumia. Eh bwana amakoro- Omosacha akare kong'ari A- Aye. na omonto oyo tware okomomamas. Yes. Akare kwegokia. Gaki mokaye okomoakera rituko erimo okomotebia gaki. My dear gaki naye kwanduseti ka, nkagwancha okang'ancha, okandeta aa, gaki rende nonye gwachire ase gwachire naigure ase narogiteire, Tindagokania. gaki aye nobwate freedom, gaki tokorora rende norora ganto, otobekere noro tobekere agapipe gake na gaeti biche bisirini gocha ase tore kabinyie, naintwe gose Gaki. tonyore ganto gaki. Nonya na esabuni ya ogwesibia, na ebi nonya na ebiguta na neba ekerisi togindie okogoro, ndagera ntobwati. Korwa kwagatotigete Gaki aa. korwa kwagachiete. Ntotebe twakomisiri sana gose ekiagera enchara yatogetire igo toerete. Gaki nki gwakorera iga? Baba nani, mbona umefanya hivi? Tata, omosacha oyo, egento akoiraneria nkeri ng'aki, gaki ninche ndore. Edini ere mpimete. Anki ende kerasoanane aki ninche ndore rituko erimo tata Nyasae ore moyo buna agokora ebinto biaye akamanya goikaransia omosacha oyo nyomba momamazi oyo agaikaransa ekero gekona moino timaeti ebirengererio ng'ai biarwete akarengereria mamazi gakare gocha koboria kai chinuguta isato amorogete inki giakobera no am okay am okay kumbe iga ainyoire buna atigete efamiri yaye Ase na omwana oye ase akare omwana oye akare mpaka akebori ng'a akare korangeria ise gose. Kogoro okwo mbekererete gochia ekerogo eke keigwotota ng'ai Ai- omwana akare. aiga ase nteregete efridge ere moino aa moino aa nko- nkorusia engendu narasiba, ejuice eye moino. Etibi ekorete enyasi. Etibi na orwambo orogima. Gaki gaki. Ng'ai. Inki eke gose inki eke ngokora gose? Akamotebia, Nanyorire aka emergency, nonkonye ebesa ende yonsi obwate? Akamotebia, usijali na pesa, unahitaji ngapi? Akamoa 50,000. Mosuba omong'ina oyo. Ee, akamoa yaya moroko omomamazi. Omomamazi. Akampatia Fine, elfu omomamazi. hamsini bwana. Monkwana oria agasokera egeka ekio, akagenda agakora shopping akagenda bwoye. Ekero shop akora shopping, abana bare enchara brigadier, bakabebire iga ngekegendererete bakaegwa endagera batebererete, timanyete kwanya korora ekero esese yasiekeire for a long time. In fact egento ekorigia na endagera nabo erateberere eyebere nonye na ogokogera omonto ochire omogeni. Yeah. Abana baria bagateberera endagera, lakini omosacha oria ekero amanya abana baria mbare busy babere koragera, akarangeria ng'ina, akamosokia isiko. Akabeka riru riru riaye inse akamosaba okwabera, akamotebia, Ogosira oko nasirire gaki nogotamanya, mama nani nisamee. Nairanire ka, tinkoirora amagoso ayio. Omokungu oria agaitera, Agateba, naki natake koigwa. omokungu oria akarera amariga, atari gokwana kende. Bono nonkoinyorera egento gwateba ng'a omokungu ekero akorera, omosacha agotantana. Ama chakebeke buya. Amariga amariga ya omosubati moino abwo. Ase akorera. Ako ako iga agoturubana emotions chia omosacha mbaya sana. Omosacha oria akaba ritosi buna gwatebete, agasoa ko akarusia yaani gachia mouko, manya arenge endabu buya, lakini akamobangusa amariga aria, acha tumalize hii dondoo bana. Lakini wanaishi vizuri sasa? Raha mstarehe. Asante. Raha mstarehe. Amini usiamini, ile line yake ya simu jamaa aliivunja vunja tu akabadilisha, Asante akabadilisha. A moment nere ase obogima bwa omonto nsigete sana in my personal life. A moment igurukwa ng'a the moment of returning to yourself. Ndiyo. Engaki okweiranерera aye omonyene, onde ataiyo orae bweka. I treasure that moment. Yaani kweirania aye bweka. Onde ataiyo, onde atari gokoinfluence, onde atagosega korwa ande, aye bweka omonyene kwerangeria omokutano kweboria amaborio are bitter. Kero Bwana. okoboka korwa ase emeeting eyio my friend, E decision yoko make lazima erete a big change in your life let me tell you. Gokorera ase ensemo y'omosubati omoino, gwatebete gwa bi yaye. Inki kiarusetie omosacha oyo akaenda eruti eye? Naki nataka gokwana bono next moment eyio teri gocha ecrisis getaraba. Ekero chikoiyo. Emoment eyio nakwana igaa a moment of returning to yourself. Ndio. Teri gocha ecrisis omochando otara otaraturubanigwa. Ndio. Lazima oturubanigwe. I see. It was until omwana omosirwe ekero akorealise ng'a ki, igo ngocompete na endage as Ne chinguru na dada. chingurue. Chinchabu. Seito bwana ebinto biro. Ah! Emoment eyio bono nero yamoturubanetie akang'ea korengereria my friend agateba ng'a now I'll make a decision yokoirana ka. Oye bakogita bagita. Tiga ba bono tata tiga ansirerie aye tiga tiga nkore buna omorikwa oyo Eh. one of the servants. Mimi nikuwe Because mfanyikazi. abarikwa omete buya ka. Bana. Embrace a crisis in your life bro. Tiga go suffocate yourself, tiga goba frustrated because of a crisis giachire ase obogima bwao. Let the crisis make you think nki obwenerete okore bono going forward. Kero gwatigwa otemineti ng'a ense eye yaera bro. Boka my friend yaka amaguta ekerisi, beka eyanga engiya kabisa, stop heartbreaking and sleeping rituko rigima iga iga na gosaba ebinto binde bitari gose gose ng'aki. Omonyagitari nare okorusia omogati bwa ekerisi keria bakerusie eng'ombe. Of course. Twatebete abwo. My point is this my brother. Ndio. You don't have to look like your problems. No, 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 no. Disapprove abanto batagete korora ng'a you are failing. Ba disapprove, ba disappoint. Oria okagete ngochia ore gochandeka moino ekero kwarure eruti eye. Genda omese. Ndorosie amang'ana amayio morai. Gwakorire. Eh, ndorosie amang'ana Yorora amayio. egaseti ya The Daily Nation ebwate amange. Ya Taifa Leo nabo okwemanyia eyemo naende amanga ase enchera y'oboikeranu. Namkaribisha hapa kijana wa nguvu sana eh, mwite Henry Gongera eh, tunyore atomanyie igoro y'egesero gie chigosori na abagosoria eh, ikiwa basi ni FIFA World Cup special, alafu tufanye mambo eh, eh, akiingia mimi kazi yangu nokoramanya ng'a chigolikipa ibere nchiroo eh, buna ere botambe Ria moino ndoche imokirie okoboko. Ah, na huyu mwingine yupo refari wa katikati anapiga firimbi sasa. Akoli. Buya kabisa. Eh, Eh, ng'aki bwakire. bwakire buya. Chiachire sana. Eh, Lakini rende Mm. lazima tutu, tutekeleze wajibu. lazima. Ng'aki abanto mbuya bari korwa nyomba. Abanto bare buya. Abanto bare buya kabisa. Eh, abanto bare buya. Okay. Eh, abanto bare buya, onye bare buya korwa ase Hello, Mungu anasaidia ndugu yangu. Mungu anasaidia. Eh, watoto wako salama. Eh, bibi yuko salama. Eh, na nawaombea Mungu azidi kuwabariki ndugu yangu. Eh, upande wako unasemaje? Wako salama. Eh, Tushukuru. Ako salama eh? Acha Mungu azidi. Kabisa. Abateba tinga. Eh. Ensi eyiga. Eh. Eh, ababisa bao Mm. bakobioka. Eh. Eh, nabe chances chiagogoonchoka moino koba omobisa obo nabo chikonyarekana ase ensemo eywo ekiagera nonye omongwana oyo bono Ehe. eh, riria atiganete omomamas Ndio. nabo oranyore abasani baye babere mbare Kae, barenge naende bare naende kwachutire dodomo ime. naira naima igo abasani baye mbare ime bado Ehe. Eh, oranyore okabwata abasani babere batato Ndio. bono ochire koba ababisa Eh, kweli Yaani, kabisa. maadui eh, sako Eh. wakinawili Ehe. mwisho wa siku ama baadaye Ndio. eh, utageuka eh, kuwa maadui zao Eh, ni kweli kabisa. nachira Akili kichwani. Mm. Eh, bwana nasikia joto limepanda kidogo. nyore sodenge ndio yako Eh, acha nipige hesabu ya kupata coke baridi tegera coke baridi kweli eh nigacia nukwire ne mabere ranse no ne chikosori chia world cup no togenderete kuchikonya kuchikwana iga Ndio. egento kegokonya abantu abange eh, ni coke baridi coke baridi nere gokonya abantu aba- gokonya abantu abange na botambe wakati unaenda kutazama mechi Ni kweli. Nekinu yali- nekinu yaliganite bwika Korerani- Mwekoranete. korerani korerani Yeah. Mm. eh bogori no nechemekebe isato coke Yes. baridi kabisa Eh. eh kero emotions chikoba Celebration. ah celebration igekoba kabisa coke baridi obuya omanyete coke baridi na kata cross Inakata cross. Eh, inarudi Anytime. eh omanyete nebwate omosisimuko oria oye that refreshment unajua Ekero ogoyesiba igoyesi naende eria enkendu togoteba baridi yule jamaa anaitwaje mlikuwa mnatangaza mpira na yeye Ango F. anaitwa Ango F nilimsikia akisema Ere konyora osibire chiria gwatigete ekiagera Yeah. akaberera ngatirete chinka chigete kweli ni kweli naende bono na- na- nanyorete na omonto okoreact sana Ah, ndo omanyete nonya naye nagotebeti bono kwarorire sababu nagotebeti ng'a okonyera coke baridi Eh. nkwaroche bono ng'a okarora ng'a DRC Eh. ng'a bono yaingeire England Eh, naroche Ono gwatigeretie ako naroche. ono gwatigeretie agochaka goteba ng'aki ubashiri yane yaikwa sawa eh those are the emotions we are talking about Ndio. ekero ogotwara frustration ng'a etimu yane nkobugwere Mm. yani that moment Nili karibu ni faint kwenye studio bana coke baridi na kuleta high naende bono Eh. nanyorete ng'a nambwatete aka video ngoga upload inde ase ensemo eria mtandao Ah, naki nagotebereti ng'a bwata oga video ekero otete moment engiya Mm. moment ere catchy Yes. aga video karagende tiktok pale gakoe views karabe ku instagram gatiri views kabisa ah tiga omonto agokabwata aga video tata Alafu naende omanyete ekero okobwatera aka video akwo nabo eratoke naro gototegera for the first time Yes. eh, evideo eyio togokwanera Ehe. eh, coke naende ya coca cola as a company Ndio. arure ribaga rigiya aye buna rishabik naende nabo ogotumeka those moments ochionchore chibe rewards Ebiegwa. yes ebiegwa ebinge kabisa Ero. eh, eh, feel it all challenge Kabisa. mtu wangu okogenda aria ase eh, coca cola obeke aga aga dash ga football.com stroke kenya Ndio. Ogende aria efomu nero oichorie. Chasa tu. Eh, igo kweri kwerikiri Eh. ekero kwerikiri bono koruga aga video aka togokwanera nakwo ogotiri igoro ase omotandao o tiktok Yes. otiri instagram Yes. otagie company ya coca cola unaona alafu obeke hashtag coca cola hashtag fifa world cup unaona Ndio ekero hiyo. kwabekire chihashtag buna echio bono aye oganye Aha. Ekero okonyora video ewiki tegoeta bwana otaranyora gati ya 3000 and 20000 Mpaka 20,000. Alafu ntobwate ba the two top creators baria bakonyora the most views Yes. kera oyomo ogakobua etv Hisense ya 43 inch tv moja maridadi orwambo rwe Amazing tv sana. ndugu yane Tata. eh orwambo eh orwambo etv Igo- okorigereria Rahisi. Eh, onye Saka okomorora Saka buna are Eh, kabisa. Eh, kabisa. kabisa onye Declan Rice namuona vile yuko. Eh, Chire ng'ororo buna eyio. eh, naende kogenderete korigereria Yeah. pia koki yako baridi haikosi. Kogosiba igo ng'ora igo. Ah, inakuwa tamu tena zaidi. So onye kama we ni kijana tafadhali atumia sako, eh, timu, tumia simu yako vizuri. Ndio. Eh, tumia ti- simu yako vizuri orosie besa. One more cock for the game. Game moto Cock baridi. inakuwa tamu tena zaidi bwana. Tupatie matokeo ya ya jana. Eh, timu yensi ya England omogosori R Edward Kane. Ndio. Uh, naye konyete sana England wakuria teng'a tabaka msiunyo masiwa Lakini pia eh. uinyora matokeo nakoete nilikuhesabia vizuri Eh. nikwambia timu ya England itamgandamiza mwana DR Congo Ndio. nikwambia Ndi- Belgium Eh. atamgandamiza mwana Senegali eh, sasa leo tusubiri kuna mechi moja imebaki eh? Eh, USA walipiga Eh, USA pia walimpiga walipiga Bosnia and Herzegovina Eh, nilikuwa ndani ama nilikuwa nje ulikuwa sawa nilikuwa ndani kabisa Batiredo mpira uturuse timing yake sijui kama sile tisini tunge eh, tungefuna kakitu pale kiagara Ehe. eh NC ya Senegal my friend bakora walijaribu kucheza vizuri walicheza vizuri siwezi kuambia walicheza vizuri walicheza vizuri Kuchi- unajua kwa sorry vya kwamanya ku kurusi in 2 Ah, no, minutes unajua, Mm, let me tell you- 86 to let me tell 90 you, let dakika tatu peke yake Wasa- unafungwa magoli mawili tu Angotebiga Hapana, eh. maete naki ngoteberia banto abange oyo noro omochando etimu ya Arsenal egotwara all the time mogochiesa omopira ore maridadi eh lakini umaridadi intwe ntori teri komata anything ase eligi egento getakeri nokobua points nachi chieng'encho yani riri narusetigwe naruete amariga aruete ase amaiso because i never believed that iga inse chideka isato only 3 minutes dakika tatu 86 tufike 90 Omopira oyio omacheti kobwekana lakini rende tari chiomoerio omopira bw'ense gati y'ense ya Mexico na Ecuador. Eh. Uliona dakika chache sana mabao mawili na ikakwama. Ikakwama. Eh, ikakwama. Yari eh, ase ensemo ya Senegal. Imagine okonyoserigwa chigori ibere ore dakika ya 86, 87 unapigwa pao, 89 unapigwa pao, 118 extra time unapigwa bola tatu. Inauma Na sana. inakuwa ni penalty banyorete yani inauma sana inche narosete naurete masaa nane unusu igo nimechoka sana lakini soda ya kochi ngokonyere Eh, kok baridi Ekero ndio maana kio tunasema kio. ekero okoenda korora egosori yaye eruberie Yeah. twara imokino ibere iga Yes. eh, musani okaraire eyemo ibere nabo chikogokoria game Eh. eh, game ikiwa ni moto Coke lazima nayo ikuwe baridi naende bono nyorigere na basani ogwansa omopira ekero Ndio okorigia maana rwase yake. That is obwami. why mimi siku zote sinakwambia naenda base eh. eh, naenda base kwa nyumba ilinishinda Na this time bono Eh. eh, gokorigereria na abasani Ndio. eh, take that opportunity yogo upload aga video kaga ase ensemo mtandao oria TikTok Ndio. eh, nabo igo Instagram ekero gwachire ase website ya Coca-Cola eh, football.com stroke Kenya mm. choria aga form kare gabu buya iga maridadi saidi ase obwango sana Irakuwa Korwa tamu. gabu oh, noebeka ase ribaga rigiya riokoigwera gochakera 3000 mpaka 20000 ase eche ekero gwa upload evideo yage ensemo ya TikTok kogosiba esode engendu ya Coke gokorigerera amamerani ya World Cup alafu eh, wale wale top two creators Ndio. mm, kero yomo eh, oria okonya the most views mm. gose baria bakonya the most views kero yomo gakonyora etv ya Hisense mm. eh, ya 43 inch Eh, kabisa mm. tobeze kweba gotagia company ya Coca-Cola Kenya eh, hashtag vile FIFA World Cup hashtag Coca-Cola. Coca-Cola hashtag all the fields ndio manake sasa mapema sana tobataba one more coke for the game game moto coke nayo rasema ikwe baridi kwa mpigo tena sana inakuwa tamu tena zaidi tupatie matokeo haraka haraka bwana mm. eh, tufunge hii kazi kwa sababu eh, muda una unakimbia sana amatokeo narang'e nchinga buna eyio Eh, maiga ya usa koyikora bosnia and herzegovina chigoli isato iga iga eh, ase chigoli ibere ase rigena risegero bono nigo barachikomerana na belgium ase egeka kia round of 16 brazil mbagosio na norway so far confirmed mexico mbagosio na england paraguay bagosio nense ya france canada mbagosio nense ya Morocco, Mexico na England magega ya England kobua Democratic Republic of Congo. Ase orogongo rwa Africa chitimu chigendererete kogenda isiko kweli kweli amatokeo amaya tagenderereti gotoorokia buya ekiagera Morocco yoka is the only team iga iga yatigaire ase amaamererania eye iga World Cup. Eh, Lakini ime, bado imeenda round of 16 imeachia round of 16 by the way Morocco peke yake Okay. DR Congo chana wamepoteza eh, Senegal ntwakagerete ng'a nabarabwo nkogenda bare wakapoteza eh, ne chitimu chinde hapa na pale chia Chirika kina Cote d'Ivoire mm. Sasa zimesalia timu tano peke yake tuko kwendera Algeria. Tokwanire Egypt, tokwanire Cape Verde, eh, timu gani ile pardon, Ghana, nani yule ambaye nimesahau? Chitimu sana I think chitigarete eh, so far Egypt, Cape Verde, Ghana eh, na nani nine eh, inye ne kurasa orugongo rwa Africa. Tulete vijiti uhesabu bwana. Eh, reka tobibare maberera atakira maberera atakira sana Leo usiku eh, kutawaka moto sana Eh, joto lipo Eh. Coke baridi isikukose Eh. eh, tobose kwebe soda eyo ya Coke baridi Ndio. ekero gochi korigereria egame especially egame rero amaisa nago akorigereria mono eh, nikiingia base eh, game gati ya Spain na Austria nzuri sana kijana Lamine Yamal na kadhalika pale n'umupira uratwara musisimuko aina yake Kweli, eh, akorora buikara dubotambe so base ne soda ya ngendu ya Coke so nyumba ne soda ngendu ya Coke pale rusa se free chinyakero already nkendu kendu kabisa Kiagere pasi buna egwako kwasibaga iga buna epenalty ekorugwa buna ekadi embariri ekorugwa buna egori ekonyosugwa celebration ogochengera kore emotions na kadhalika Yaani chingotani ore your FIFA World Cup moments into rewards ekiagera ecompany ya Coca-Cola wamwire bono gokorentera World Cup into reality ase ore bono. Kweli kabisa. Eh, chimoment chiao Eh. chitumie buya. Eh, nabo gochionchora chibe chibe rewards Ebiegwa. ni kweli kabisa naende omanyete eh, kindly make sure ekero ogochikorora egame mm. ile tunakwambia ni ukweli mm -hmm. aye make sure nobogoretie ecoke baridi eh, iga ekogokonya sana koje kwe refresh Kabisa. omanyete nonye nekero nonye nekero etimu yaye etarabugwa gose etarabua Eh. yani ogoikaransa kore riberera riria o- o- otagete koba refreshed unapiga kobo la coke baridi Ndio. inakuwa sawa yani omobere ogosisimuka buya kwigwa buya alafu mwili unatulia Eh, kabisa. bono naende gwa- gwatwara opportunity yokorora egame buya kabisa that is why togoteba ng'a eh, one more coke for the game Game moto coke baridi Coke baridi. inakuwa tamu tena zaidi Mbali na Spain na Austria kogosera rituko ria rero etimu yense wateba nero rikobua. Napenda sana nikijua prediction yako. Ah, hapo mwana Spain Spain moja kwa moja. Eh, atamu- atamgandamiza sana mwana Austria eh, atamgandamiza sana manake ukiangalia timu ya Spain Oh. eh, wana uzoefu mkubwa eh, wana uzoefu mkubwa Actually, eh, yes. pia wana wachezaji wengi ambao wamecheza ligi kubwa eh, so wana ule uzoefu eh, na ile tajriba Ndio. so watakuwa wanapiga eh, ngozi ya ng'ombe iliyouambwa kisha ikatengenezwa mpira wataigaragaza vilivyo mm. Na najua Spain itashinda bwana eh. Safi kabisa. Wakati semi juu ya Spain bakosera na Austria kisha kigonga saa nane asubuhi. Ehe. E, mwana Ureno anaipiga dhidi ya mwana Croatia. CR7 E, Portugal dhidi ya Croatia. Ureno ile Eh. eh, na mwana Croatia Ndio. Itakuwaje? Croatia 2010 walikuwa barenga baya sana by the way. World Cup ya 2010 bawike efinali chinga kiba wikuru na France. Eh, niligongera Eh. hii ya Portugal na Croatia hii Eh. tetiko bomwango eh hii Iragara. Iragara yore soda Eh, Coke baridi, Coke baridi. Agere ojuru mupiro mokong'u omokong'u kianda gia ni ikomi. kweli mm. Na bodo iga abakosera bagenderete konywa chigoro Ronaldo agenderete korigia iga na gari atafanyaje. Mm. Lakini rende na imani kwamba nebirengo bono iga eng'encho uh, Portugal igereti chitimu chigokora Mhm. eh, watashinda lakini timu mbili zitafungana. Alafu saa 12 asubuhi Aha. Switzerland magosone ense ya Algeria saa 12 asubuhi eh, eh, Switzerland na Algeria eh, dhidi ya mwana Algeria saa 12 eh, kesho kesho 12 eh, kesho 12 Kesho- asubuhi kesho furahi Ai bwana alafu saa tatu naona mwana Australia eh, bagosore na Egypt atakuwa anamkaribisha mwana Misri eh, wajukuu wa Farao. Alafu saa saba asubuhi Jumamosi na Colombia eh, Argentina na, Coro- na Cob- Cape Verde. Agia Alafu na- saa kumi nusu Colombia na Ghana tumukore ense ya round of 16 Jumamosi eyo eyo Eh, bwana. tuko saa mbili Ndio. tuchake round of 16 Mm. eh, Eh, bwana kama kuna World Cup imetutesa sana kwa, kwa time aye tata urugendo soteigasiadi Wa, chako wa, kuchinga wa, nyeta wa, sana wa, wa, wa. kama kungekuwa na coke baridi Eh. bintu byacha kokonga sana by the way that's what tokotebinga game ndi yonse guchikorora kindly ituka nyumba mwa okororera abo ni familia eh, hakikisha ngi fridge yao nibwate eh, stock isine ya eh, coke baridi inakuwa tam tena zaidi at the same time eh, gokwenda korora ngoyo na ogende base imuke mm. ne chieme kebibiri isato iga Yes. itakuwa sawa sawa nasungumzia coke baridi njira inde ng'anjete gotebia abanto ng'a 3000 mpaka 20000 in a week yes ene kingorosi ori chibesa gwetera sa short video clip ekero gosiba soda kindu ya coke emotions reaction Ndio. celebration kiri gento gari every moment Nabo ogochionchora. Enjoy na top 2 views Ndio. so viewers ura konyora views chinyinge. eh, content creators baria bakonyora chiviews chinyinge iga bakonyora etv ya Hisense 43 inches pa. Omanyete nabo okonyora nare o- oigweire redio sasa hivi Ndio. okumeti ng'a evideo eye ogoteba eh, naende moments echi ogoteba ng'a nabo chiraonchoke chibere gwadisa wanafanyaje eh, tunazungumzia uh, Vili Tall Challenge eh, ikiwa ni kwa hisani kubwa ya kampuni ya Coca-Cola Yes. bono iga okogenda ase omotandao okorokwa Coca-Cola eh, football.com Ndio. ndio uh, ekero gwachire aroro efomu nere aroro ogoichoria ekero gwaichoria efomu eyio eh, bono nabo egokoa ribaga Yes. riogoupload agavideo karia ke moment nabo eratoke ng'a kwagechigwe etimu gete ng'aki yabugwa Eh. gose kwagokire gose ngosibore esoda yao ya coke kabisa eh, aka moment karia otware agavideo karia nakwo okobeka tiktok gose obeke ase ensemo eria ya instagram aye otagie company ya coca cola eh, beka chihashtag chibe eh, fifa world cup hashtag eh, coca cola ekero kwabekire enchera enga buna eyio Bono nabo okonyora views. Buna okonyora views, by the way, ase eiki nabo okonyora between 3000 and 20000. Ndio. Alafu ntobwate baria babere bakoba the top two creators bagotora most views Eh. eh, kera oyomo gakonyora etv ya Hisense Aha. ya 43 inch Kabisa. irakuwa sawa sawa eh, bono fanya haraka upesi we kama ni kijana eh, don't waste time tumeka chingaki echi buya Kabisa. bwenyorere enibo bwenyorere etv bwana naki togotebera ng'a eh, one more cock for the game Game moto. cock baridi Fresh kabisa. na la ziada ndugu yangu Mbwate kinga menta. Wanagera twakure ng'encho enga buna eyio eh, etimu ya Shabana eh, nafikiri iko hii wiki wata eh, tangaza coach mpya Eh, wachasema ni nani? eh, mbarateba yani ng'o Eh, na ndio anacheza jini so tunasubiri ntuntunukugana ng'a wacha wapate coach because eh, ogosoka kwayo Peter Okidi labda matokeo atacheti koba mabe gasema assistant coach Bernard Mwalala W akachukua usukani pale akina Osborne Monday wakashirikiana mm. itikango toraganya torore ng'a ning'o oyo na omanyete ng'a egetii kia Gusii Stadium bado nkere under renovation eh, ng'ai bono bagwakera Eh, this time eh, bategete gochora nimeona omo secretary general Elizaphan Kerama mm. alizungumza jana agakwana egetii bu- gekageire gochi ko uh, otwaicha kwa confirmed but koreng'ana nere ebirengererio buna baikaransete management barengereretie egetii kia Ole Ntimama egekorokwa Ole Ntimama. Ole Ntimama Stadium Eh, wanaifikiria. William, William Ole Ntimama Stadium Na- pale eh, pale Narok na hafuraha Eh, omanyete Narok keri nogere para mahatari Eh. eh, nogere para mahatari ni nzuri tu eh, ni Si uwanja mbaya. mzuri ni uwanja Eh, mzuri ule barengerereti wakifikiana makubaliano nensemo ya Narok basi na bakogosera emineno biabo bianga gose egetii gia furaha na pia wanawasi egetii kia Nyayo Mbare gochora egetii eke kia Nyantura gekerura aiga ibeno ebirengo tata bia huko sasa unajua ntobwate ebirengo bie That is why Henry Gongera tunataka a lot of stadiums in Gusiland. Ndio. Egetii buna eke kia Mange stadium yenye ndiria rosiri. Ka- ikwe standard Ikwe standard this Shabana ingekuwa anacheza pale. at least tukwe ebitiang'o bitato Ah, bi- biri na bana. standard biachire Yani nekiungo gia tuguchandeka FIFA gose tuguchandeka. CAF Ah. Eh. Malize bwana tuondoke. Chenda lini Kenya tiga tu- tubeke omosingi ase ensemo eye iga y'ebiti wajua timu chiria chikwarigania emamererania ase CAF nini Mm. eh, onyora chire nibo enyinge korwa Juu ya hiyo story bwana. Eh. Kamata cock baridi ukiondoka. acha niende hivi ndo manake sasa akoro kwa Henry Gongera mwancho motegereri ideka 33 cia butogere chinsabere chia bono mambia eh, chinsa chia Afrika ya moja ikiwa ni Thursday yani ukipenda TBT Alhamisi tariki ibere eh, chumotinyo yo ogatano na kabiri mwaka 20 eh, 26 kitu kile tataka kumanya subu ngosano mwancho motegereri haraka upesi ndani ya soko faster unakamata pesa ya kwako mtu wangu haraka upesi egento korayo no kubata star 666 hash ndio eh, kero kubatira ngenchi eyo eh, pick a box yes a box ni box nchiro isano nemo kurwa box number 1 number 2 number 3 eh, number 4 number 5 eh na number 6 so eh, chore box iliroche nga ah, hii ndio itakuwa na bahati yangu hii eh, chagua kama ni namba sita kama ni namba moja sawa eh, karwa chore ngenchi bune iyo weka e pin yao ya mpesa eh, kuruka kunebe sego cha se e account yao ya mpesa haraka upesi alafu nitakuwa natafuta haba mmoja ndoro ulioshiriki kabisa e, bahati yao gekobango chore naye kugwakira simi alafu ngo boost kabisa nkwaganto naye ilinde nalio oragenderera gushiriki niko na pesa niko na pesa mang'ondo hapa e, nitakuwa nakupea msikilizaji lakini cha msingi nitakitora agenda e, e, ndani ya soko fasta ufanye haraka ayebata star e, triple six hash e, pika box kurugagu okoba umuwui muchando de wensi otaye nando maite nge nge nkiri gochora eh so long as uko above 18 mambo yako sawa sawa kabisa unanipata mm ayebata star triple six hash pika box kwa mshindi ndivyo hali ilivyo na mambo yalikuwa mazuri tena eh, zaidi msikilizaji okay sasa hivi e, niingie madukani kwa sekunde za kuhesabu e, tuingie e, madukani ndio cha tuone hapa hali namna gani e, tuone hali namna gani hapa hali namna gani hapa Okay, game imejipa. Jazi sijui ni matter where they are. And let's not forget about our awe-inspiring aerial shots. Our state-of-the-art drone technology allows us to capture stunning perspectives from above. Imagine the elegance of your venue, the beauty of nature, or the scale of your event, all beautifully captured from a bird's eye view. So, whether you're planning a wedding or hosting a once in a lifetime event, trust Kisii FM Digital to provide you with an unforgettable experience. Visit our website at www.kisiifm.co.ke or contact us on 07 21 28 78 28. Kisii FM Digital, enka y'omogusii. Are you ready to capture the moments that matter? Look no further. Introducing the ultimate solution for all your video coverage, live streaming, photography, and drone services. At Kisii FM Digital, we believe that every moment is unique and it deserves to be immortalized in the most captivating way possible. Whether it's a wedding, funeral, corporate event, concert, or any special occasion, our team is dedicated to turning your vision into a mesmerizing reality. But we don't stop at just capturing moments, we make them come alive. With our cutting edge live streaming services, you can share your event with the world in real time. Whether it's a small gathering or a large scale production, we ensure that no one misses out on the excitement no matter where they are. And let's not forget about our awe-inspiring aerial shots. Our state-of-the-art drone technology allows us to capture stunning perspectives from above. Imagine the elegance of your venue, the beauty of nature, or the scale of your event, all beautifully captured from a bird's eye view. So, whether you're planning a wedding or hosting a once in a lifetime event, trust Kisii FM Digital to provide you with an unforgettable experience. Visit our